So, kita mau naik di tangga, naik. Naik. Oh, tengok tangga, guys. Tengok tangga dia. Hui. Kecil betul loh. Okey kah? Eh, bagaimana? Hah? Bergegar tangan saya kalau jatuh-jatuh saja. Ini apa ni ya? Boleh kah di sini? Boleh. Oh. Ini dia kereta masuk apa ni? Masuk pelabuhan. Oh, si Adam pun mula gambar-gambar sudah. Wah, ini masuk channel ini kali lah. So, itu lah tempat yang mau naik speedboat, guys. Yang ini tempat naik speedboat. So, kami naik ferry, guys, sebab ada si Mark dia bawa kereta dia. Inilah kereta yang mau pergi Labuan ni. Tengok sana, guys. Zoom. Aha, tengok, guys. Oh, lemak. Orang tinggal di atas air. Ada mah, macam unik pula. Heran bin ajaib, oh. Jadi, ya kah? Boleh bah kita rakam sana, kan? Ini dia, guys, tempat masuk apa ni? Tempat masuk kereta. Macam tadi pun si Mak, apa, pas masuk macam bikin takut juga. Dam. Dam. Sana. Dam. Gini. Adam. Ya, inilah dia, guys, kereta sedang. Tapi sekarang macam belum ada banyak, belum berapa banyak kereta yang mau masuk sini ni. So, ada yang, wah, tengok, guys, ada kereta masuk tu nah. Gila. Don't you cry tonight if you na na na. Don't you cry tonight. Inilah kereta-kereta yang dari Labuan, dari KKP Labuan, guys. So, ya, inilah ni, guys. Enggak. Ya. Tengok, guys. Dorang tengah apa ni, naik apa ni? Speedboat. So, besok kami akan naik inilah, guys. Jadi, next, kalau macam saya ada 50, boleh pergi Labuan tak? 50. Lah, apa saya beli boleh, ya? Coklat. Kalau makan, bawa bekalan lah kan? Ni, kalau kamu tahu, guys, dia ni ada tali pinggang hitam, taekwondo, jangan main-main sama dia. Jadi, kalau kamu ada duit 50 ringgit, kalau kamu ingin pergi Labuan, guys, boleh saja. Jangan kau malu-malu di sini. Tapi kalau ada duit 300, boleh tapau minuman kah? Ya kah? Boleh minum lah. Boleh minum lah. Jadi, Mak, kalau bajet pergi Labuan berapa? 300. Kalau paling anu lah, rendah. Macam dia mau pergi saja lah, pergi melancong. Kalau tidak bawa kereta, dalam 200 macam tu. 200 boleh bawa minuman kah? Tapi untuk satu malam. Satu malam je lah. Boleh bawa minuman satu crate satu orang, limit. Limit, oh ya, tidak boleh sudah tambah banyak kau kan. Takut ada checking. Ya, takut ada checking, guys. So, kalau mau bawa minuman tu tidak boleh kali ya. Ya. Kalau lebih daripada satu, ya. Oh, iya. Jadi siapa yang logop boleh datang Labuan. Boleh datang Labuan? Boleh datang Labuan. Siapa yang logop? Siapa yang logop lah. Yang logop buat minum. Nah. Kalau kamu datang Labuan, nah, jangan lupa kamu jumpa dia, si Max ni. Kamu calling-calling saya, nanti saya kasih taruh itu nombor telepon di bawah. Hah? Boleh kah, Mak, gitu? Boleh, no problem. Hah? Oh, kau ada channel dah? Oh, gitu. Okey, dia tidak, nanti dia akan buat YouTube juga, guys. Tengok ini handsome boy lagi, tapi sudah berpunya, jangan kamu macam-macam. Okey, guys, sekarang ni saya beli ini 3 ringgit, ini satu setengah. Boleh juga budget tu. Ini kalau di Papar ni 1 ringgit saja, guys. So, betul mungkin di sini ada mahal sikit kan, karena sewa kapal lagi kan. Makan dulu, guys, makan dulu. Ini saya yang mampu. Kalau buat Goodbye, Manumbok. Ini Manumbok, guys. Ini yang tadi ni tempat tu yang kami, yang itu ferry di sana tadi. So, kepala dia pusing begini, guys. So, sekarang ni menuju ke Labuan. See that. Ini dia berjumpa ferry. Dorang lagi ganti sana, guys, yang di sana tu, dorang ganti di sana. Jadi, Mek, kira-kira jam berapa sampai ni? Jam 1 lah. So, jam 1 mungkin akan sampai lah kan? Sekarang jam berapa? Jam 3. Sekarang jam 3. Mungkin jam 3, jam 1, jam berapa? Oh, sekarang, guys, jam 1. Jadi, mungkin jam 3 sampai di Labuan lah, guys. Okey. Oh, kami macam saya penat betul, nanti saya ambil rakaman lah, okey. So, see you di Labuan, okey. Kita sudah sampai, tapi belum sampai di, anu lah, Bandar Labuan, guys. Sampai di Bandar Labuan. So, guys, kita akan masuk sini, guys, yang ni, untuk ferry bus dia mau supaya untuk kereta ni. Ini.